Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube no yom. Nyob zoo na, yog hais tias leej twg pom kuv zaj video no ces kuv thov kev pab na. Hnub no kuv tawm los ntawm no ces yog kuv xav los thov kev pab ntawm peb haiv Hmoob thiab txhua leej txhua tus yom. Yog leej twg muaj lub siab zoo ces thov los pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab na. Kuv kuj xav muaj ib tshooj YouTube thiab na yom. Ces kuv kuj yuav tau tsim ib tshooj YouTube muaj lub npe tias Su Vaj Channel no na yom. Yog hais tias leej twg pom lawm ces los pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab os. Yog muaj ib lub YouTube ces yog kuv txoj kev npau suav na, ces kuv yuav los ua ib tshooj YouTube, yog hais tias leej twg los pom lawm ces thov kev pab na. Yog leej twg tuaj txhawb nqa kuv lawm ces kuv yuav pauj tus tseej ntsig rov qab os, kuv yuav tuaj txhawb nqa nej ib yam thiab na. Ces thaum kawg kuv muaj lus ua tsaug nej ntau ntau txhua leej txhua tus xwb os, ua tsaug ntau na.